Ihut isi apor ahut Ser Teron pu isi arong dolo. Laso arong along inut kheti bari keklem chepaduk rup amonit dolo. Amonit amen ke Joysing pulo. Joysing ke arnivang ta kheti bari keklem alangli apiso aso chepangrengji aphan. Bonta lang kave ajok sok arong lapen athe anta hingno-etlo. Anke Joysing atum pinanso banghini ta lang kavesi kamatha kesunglo. Arnisi arni Joysing apiso abang Joysing aphan pulo. Kopu lo ma itum ke lapuson le batai tin ta dambomlote anta cho movelo. Lasi nang kopine avarsai ri thekthelo ma? Nang kipu ta ahoklo, bonta ne kopilo keklempo? Anke Joysing apiso abang thakdunlo. Itum arit adunghet along idon ahem alangteng do. Kosonlo itum poisa keram rum pen namdunde nangbo. Nangli kipu ta ahoklo, namdundet nang. Puthot arni Joysing abang amethang arit anat adung alangteng ahemphu along an palesi langteng kenamji aphan chingvailo. Anke Vaisong abang ta kroisi Joysing aphan langteng jordetlo. Bonta Vaisong ke inut kahingnodak lapen keriset amonit. Joysing abang langteng anam apoisa Vaisong aphan pajirsi hem chevanglo. Anke puthot arni Joysing abang lang ke-endam langteng along an palelo. Anke Vaisong abang ta langteng an paledunsi Joysing aphan pulo. Konatlo Joysing nangli kedamji ke? Neli langteng along an lang ke-endamji pu. Arjutha Joysing, neli te nangphan langteng si nangkejor, alang le nangkejor kali. Nang laso alangteng pen lang pon longle. Joysing abang ta lapuson karjulong pen ahem chevangjuilo. Anke puthot arni rong asor atum aphan thansi chingvailo. Anke Vaisong aphan ta thangsi arjulo. Anke rong asor mathasi Vaisong aphan pulo. Arjutha Vaisong, nangli langteng along kedo-an alang ta chepon-etnoi, kali pute nangli langteng along lang kebi apot nangli poisa pi nangpo. Anke Vaisong ta abidi jutdetlo. Joysing aphan diya chohangsi langteng alang pa-en longlo. Lasi monit atum ke madunoi ta bang aphan dukvok mate luvok puri. Lasi labangso atomo ke la-ansi ington-ikkoklo. Kardom.